mae'n anrhydedd fawr a dim ond ers rhai blynyddoedd dwi wedi bod yma'n bersonol a dwi'n gwybod bod yna hanes mawr iawn yn Aberystwyth o ran ymchwil Parasitoleg a dwi eisiau ffodus iawn i gael cyfle i ymuno gyda'r tîm, i wneud gwaith a hefyd i allu helpu ffermwyr. Dwi'n fab fferm yn hun, felly dwi wedi cael pleser mawr yn mynd allan i ffermydd gwahanol a draws Cymru dros y blynyddoedd yn gwneud yr ymchwil yma a gobeithio fydd llawer mwy o ymchwil i ddod hefyd dros y blynyddoedd nesaf. Mae'r prif ymchwil dwi'n wneud yn edrych ar llyngyr yr iau, sef un o'r parasitiaid fwyaf niweidiol i ddefaid a gwartheg ar ledled y byd. So mae yna golledion enfawr yn cael ei weld yn flynyddol, colled ar berfformiad anifeiliad, marwolaeth hefyd yn ymwneud i ddefaid ar gyfnodau penodol o'r flwyddyn. Felly mae'n heriol hefyd delio gyda'r parasites yma. Mae newid hinsawdd, mae ymwrthedd i gyffuriau i gyd wedi dod yn cael effaith fawr ar wneud y parasits mewn fwy cyffredin dros y blynyddoedd dwytha yma. A dyn ni'n chwilio am ffyrdd o allu delio a rheoli'r parasits yn gynaliadwy, lle rach da ni ddim mor ddibynnol ar gyffuriau sydd yn cael effaith drwg ar yr amgylchedd ag ati hefyd.